fanele swi famba kahle. Amen. Xikwembu a xi hi pfuni xi hi katekisa xi hi endla tintswalo. Amen. Hi lava ku ya khongela. Before hi khongela hi ta kumanyana rito ro koma swinene. Ni lava ku un'wana na un'wana a ya khongelela swa yena personally. Ku na leswi mi nga ta mi swi tsarini amoyeni wa n'wina, ambilwini kumbe mi swi tsali ehansi aphepheni hi ndlela ya ku kombisa ku leswi ni lava ku ya ni ya swi khongelela. Amen. Hi ri ma amukeleka ku hi ta mi nyika chance ku un'wana na un'wana a ya khongelela swa yena. Hi endlela ku na loko se hi ta va na ti-prayer request tin'wana ku ya mahlweni mi swi tiva ku hi le ku khongeleleni mara na leswa mina hayi ni swi khongelelile. Xikwembu xi ta va xi ku xi tirha ka swona. Amen. Xikwembu a xi hi pfuni xi hi katekisa. A yeni ka Tikronika ta vumbirhi chapter number 7 hi ya hlaya verse number 14. Haleluya. Hi hlayeleni yona. Eh, ma yi hlaya na Xizulu. Kambe loko vanhu va mina va hundzuka, va ndzi khongela hi ku titsongahata, va ri karhi va lavisisa ku rhandza ka mina, ni loko va tshika tindlela ta vona leto homboloka, mina ndzi ta va yingisa ndzi ri ematilweni, ndzi va rivalela swidyoho swa vona, ndzi horisa tiko ra vona. Hlaya na 15. Mahlo ya mina ma ta pfuleka, ni tindleve ta mina ti ta twa xikhongelo lexi xi nga ta endliwa endhawini leyi. Amen. Praise the Lord. A hi fanele matihlo ya hina Xikwembu hi pfuni hi kotisi hi endle hi tintswalo hi vito ra Yesu. Amen. Ni lava ku ya dyondzisa eka madyambu ya siku ra namuntlha ehansi ka nhlokomhaka leyi nge Hosi horisa tiko ra hina. Heal our land i nhlokomhaka ya hina yeleyo. Horisa tiko ra hina. Heal our land. Kereke ya Hosi ku va tiko ra hina ri horisiwa ku fane ku rhanga ku horisiwa timbilu ta hina. Xivutiso i ku mbilu ya n'wina yi horini na? Ku nge se horisiwa tiko timbilu ta hina ti horisiwini na? Loko timbilu ta hina ti horisiwa na tiko se ra horisiwa hikuva hina hi hina hi endlaku ku hi va vaakatiko. Se ku va tiko ri hola i ku va timbilu ta vanhu ti horisiwa. Jehovha wa vulavula, u ri, Loko vanhu va mina vo vuya aka mina, va titsongahata, va huwelela eka mina hi vito ra mina, hayi hi vito ra munhu un'wana na un'wana, va tirhisa vito ra mina, Mina Yehovha ni ta va twa ni ri kaya ematilweni, ni hlamula swikhongelo swa vona, ni horisa na tiko ra vona. Va ka hina tiko ri le ku vabyeni, hi le ku hlamalaneni vusiku na nhlekani. Tiko ri le ku vabyeni, ene ku vabya ka tiko ri ya ri ku ri mbombomela siku na siku. Vanhu va ya va ka va luza ku tshemba na le ka vurhangeri, va luza ku tshemba na le tikerekeni, hikuva vanhu va twa va nga ha hlayisekangi tindhawu hinkwato, hikuva tiko ri le ku vabyeni. Tiko ra vabya, n'wanuna u teka n'wanuna, n'wansati u teka n'wansati. Tiko ri le ku vabyeni. I ku vabya ka tiko sweswo. Corruption yi tate tiko. Hinkwako ku hanyiwa hi ti-bribe. Ku pona loyi a nga ta bribe loko a nga humesangi bribe a wu lunghi i ku tiko ri le ku vabyeni. Va ka hina tiko ku va ri horisiwa ri lava mina na n'wina hi ri khongelela ku nga ri na swipimelo tiko ra hina ri ta hanya. Jehovha ri ni ta horisa tiko ra vona. Xana a mi swi lavi ku tiko leri mi hanyaka ka rona ri horisiwa na? Un'wana na un'wana wa swi tiva ku tiko leri nga a nga ka rona ri vabya yini. Langusani tiko leri mi nga le ka rona. Nkarhi wun'wana ku lahliwa loko mi hlayela mikosi mi twa yi ri 10 kwalaha tikweni, tiko ri le ku vabyeni. Mikosi yi ri 5, tiko ri le ku vabyeni. Nhlayo leyi nga kona, tiko ri le ku vabyeni. Moni ku eka n'wina khale tikereke a ti nga talangi. Mara moni ku eka n'wina miringu, makhombo na swin'wana na swin'wana leswi humelelaka etikweni naswona a swi kala. Na mafu eswitandini kumbe ematikweni a swi kala. Na nkosi wa kona loko ku ya ku lahliweni, vana hi fanele hi nghena tindlwini hi tumbela, a wu nga pfumeleriwi no vona hexe loko yi ku yi hindza hi xitarati xa ka n'wina. Mara namuntlha se ingaku i bombo, namuntlha tikereke ti tele na vubihi se byi tele. Twanani mi ni twi mhaka leyi ni nga yi vula. Tikereke a ti nga talangi na vubihi a byi ri hansi. Tikereke a ti nga talangi mikosi na yona a yi ri hansi. Tikereke a ti nga talangi mavabyi lawaya na lawaya a ma ri hansi. Namuntlha tikereke ti tati tiko mara mavabyi me le henhla. Tikereke ti tati tiko na vubihi se byi tlakukile. Tikereke ti tati tiko na mikosi se yi tlakukile. Why? Ku na swin'wana swi fanelaka swi lunghisiwa. Tiko ri le ku vabyeni. Ayayayaya. Tiko ri le ku vabyeni, ri lava ku horisiwa. Loko mi langutisa la ka hina, hi rila hi tinyawupi, hi rila hi swidzidziharisi swo hambanahambana leswi nga le ku onheni ka vantshwa. I vuvabyi lebyi nga nghena etikweni. Tiko ri le ku vabyeni. Namuntlha kereke a ha ha yi hambanisi na le handle. I ku tiko ri le ku vabyeni. A ni ku ni dyondzisa vantshwa ni va kombisa. Loko ni ku ni va dyondzisa ka conference leyi ni humaka ka yona, ni va kombisa ku mbalelo ra wena vanhu va kota ku ku vona ku u kahle la miehleketweni kumbe a wu kahle hi mambalelo ntsena. Hambi wo famba u fika tikweni, loko wo kuma munhu loyi a nga ri ku kahle psychologically la miehleketweni, according to scientific study of human behavior, mi nga byeriwangi, mi ta n'wi vona ku mbalelo leri ra munhu wo hlangana nhloko. N'wina mbalelo ra n'wina ri tshamise ku yini? Hi ku mbalelo ra munhu ra vulavula. A va ka va yimbelela tinsimu leti va ku titsumi ti vutisa ti ku i va mani lava ambaleke leswo basa. Ma vona ku va hambaniseka vanhu lava lava ambaleke leswo basa se ku vuriwa ku hayi lava hi lava humaka ehlomulweni, lava hi lava va humaka ovhenini, lava hi lava va humaka ka swiyimo swo tika, lava hi lava va nga hlula miringo se va lava ku phyuphyisiwa timbilu mara va tiveka hi ku va mbele leswo basa. Mbalelo ra Mukreste ri fanele ri tikomba ku i n'wana wa Xikwembu. Loko hi nghena vhengeleni, tifexeni ti tele, a hi teki swin'wana na swin'wana. Ah, hi vana va Xikwembu hi mhaka ya ku mbalelo ra n'wina ri hlamuseta leswi mi nga xiswona, ku mi kahle kumbe a mi kahle. Tiko ri le ku vabyeni. Tiko ri le ku endleni ka yini? Ri le ku vabyeni. Khale loko u ku famba nhoveni u vona munhu a ri mahlweni a wu n'wi tsutsumela u ku ni kumi wo longoloka na yena. Mara namuntlha loko u n'wi vona kumbe a ri ku teni hayi u fanele u tumbela a rhanga a hundza u ta sala u huma u famba hi ku tiko ri le ku vabyeni. Tiko ri bihile. Namuntlha munhu a wa ha n'wi tsutsumeli ku u ta famba na yena, u n'wi tshika a famba a za a nyamalala, u ta sala u famba swa wena hikuva tiko ri le ku vabyeni. Tiko ri le ku endleni ka yini? Tiko ri le ku vabyeni. Swilo swi le ku tikeni namuntlha. Tiko ra vabya, ri lava ku Xikwembu xi ri horisa. Xikhongelo xa mina na n'wina i ku, Ho Yehovha, horisa tiko ra hina. U te vanhu va ta hanya 70 years, lavo tiya va ta fikisa na 80 kumbe 90 ku ya le henhla le. Hi lava swi humelela na le ka nkarhi wa hina. Horisa tiko ra hina. Oh God, heal our land. Xiyimo xi bihile, tiko ri lava ku horisiwa. Hi tile aka xikhongelo lexi ku hi ta khongela ku tiko ra hina ri horisiwa, gavhamete ya hina yi horisiwa, varhangeri xikolweni va horisiwa, varhangeri tikerekeni va horisiwa, varhangeri tikweni va horisiwa, ku na tiko ri kota ku hanya. Horisa tiko ra hina Xikwembu. Ene Jehovha u ri a ni nga ri horisi ntsena, ni ta tlhela ni va nisela na mpfula hi nkarhi wa kona. Va ka hina a hi languseni minkarhi ya namuntlha tinguva ku se ti famba njhani, a ta ha twisiseki. A ku ri na nguva ya ku rima, a ku ri na mpfula leyi khale a yi na va ku leyi hi leyo borisa mahlanga ku ma ta endla yini na ma ta endla manyoro. A va swi tiva ku se ha rima ku ta na mpfula leyo kurisa, a va ti tiva na timpfula leti, mara sweswi a ta ha tiveki timpfula leti hi mhaka ya ku na la xibakabakeni se ku cincile hi mhaka ya ku vubihi byi ta timisava byi tlakuka byi ya na le xibakabakeni. Mfumo wa Mameda na Mapersia a wu fuma laha misaveni, wu tlhe wu gonya wu ya fuma na le xibakabakeni. Hi vona hi loko mfumo lowu wu siva na tinhlamulo ta Daniyele ku ti fika aka yena. Ntsumi Gabriyele yi za yi ku eka yena, Siku leri u nga sungula hi rona ku khongela, loko u nghena ovhenini, u hlamuriwile hi rona. Mara lexi endlaka ingaku nhlamulo ya hlwela, a ku ri na ntsumi ya Mapersia leyi a yi hingakanyile la xibakabakeni. Ayayayayayayaya. Se la xibakabakeni swi endla ku na swilo swi nga ha koti ku famba kahle hi mhaka ya ku la xibakabakeni la ku na mimoya yi nge le ku fambafambeni. Tiko ri lava ku horisiwa. Langusa ndyangu wa ka n'wina lowu mi humaka ka wona, mi ta swi vona ku wu lava ku horisiwa. Mi tshama ndyangwini wun'we mara un'wana na un'wana u sweka swa yena mara mi le mutini wun'we. Un'wana na un'wana u vona swa yena. Loko mi ku mi tshama kwalaya ku ri na tirhumu ya mani na ya mani, un'wana na un'wana u vona swa yena na vana va yena mara mi ri ndyangwini wun'we. Swi heleri kwihi leswiya swa ku ku swekiwa poto rin'we ku dyiwa potweni rin'we? Swi heleri kwihi? Mindyangu na yona yi le ku vabyeni. Xiyimo xi le ku tikeni. Xiyimo a xa ha tshamangi ku fana na khale. Ku laveka vazalwana vo fana na n'wina lava nga ta yima va ku, Yehovha, horisa tiko ra hina. Jehovha u ri, Ni ta ku hi mina loyi, naswona ni ta mi hlamula. A xi hi hlamuli Xikwembu. A xi hi hlamuli. A hi tangi la ku hi ku ha pfumala. Hi tela ku gandzela Xikwembu xa hina na ku khongelela tiko ra hina ku ri kota ku ya emahlweni. Ene xin'wana lexi hi tisaka ngopfu laha i ku leswi swi kumiwaka hi xikhongelo swi hlayisiwa hi xikhongelo. Se hi tela ku leswi Xikwembu xi hi nyikeke swona endzhaku ka loko hi swi khongeleri malembe lamo tala, hi endlela ku Xikwembu xi hi hlayisela swona. Hi mhaka ya ku munhu a nga kombela nchumu but to maintain it is another challenge. Ku hlayisa hi yin'wani mhaka. Mi nga va na masofa ma kahle mo saseka, mara ku ma hlayisa hi yin'wani mhaka. Ya, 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 ya. Ku hlayisa hi yin'wani mhaka. Se hi fanele hi kota na ku hlayisa. Ene hi kotisiwa hi mani? Hi Loyi a nge le henhla-henhla. Xikwembu a xi horisi vana va n'wina. Xikwembu a xi horisi maxaka ma n'wina. Xikwembu a xi horisi vatswari va n'wina. Xikwembu a xi horisi vatukulu va n'wina. Xikwembu a xi va horisi. Hanyelo leriya va ri hanyaka ri lava ku horisiwa hi tilo. Ni ri ri lava ku horisiwa hi tilo. Va kona vanhu exikarhi ka hina na? Ku na matimba lama taka ma suka hi le henhla ma horisa, ma cinca xiyimo. Ma cinca xiyimo. Enkarhini wa Elixa a ku ri na vadyondzisiwa va vaprofeta. U ri eka vona, Fambani mi ya lava swakudya nhoveni, mi ta kota ku vuya mi sweka, mi swekela vadyondzisiwa lava vaprofeta lava. Un'wana wa vona a suka, yi ri loko a ri le nhoveni, a koka-koka swilo, a koka na swiyakayana. Swi tikomba xi ri dangerous lexi, a ni xi tivi kahle ku xi xa njhani, mara Bibele yi swi vekisi sweswo. A kha na swiyakayana. A vuya a chela potweni swi sungula ku swekiwa. Hi ndlala vanhu lava hi ku a va ri na ndlala swinene vadyondzisiwa va vaprofeta. Loko u za u va mudyondzisiwa wa wa muprofeta swi vula ku na ti-fasting u fanele u nghena ni le xikhongelweni. Na ku tshemba na ku pfumela ku vanhu lava a va huma xikhongelweni se a va fanele va swekeriwa swakudya ku va kota ku chucha. Loko va ku va dya un'wana na un'wana a sungula ku rila. Un'wana na un'wana a sungula ku cema a ku yo nandza wa hosi. Ku na rifu la potweni. Ku na rifu endzeni ka poto. A va vuli ku swakudya leswi a swi taste swona. Swakudya leswi a swi he ve ri ku na rifu potweni. Loko a tshunela a swi vona ku ku na swakudya swi nga swekiwa, swi vula ku hi swona swi nga na poison swakudya leswiya. A ku ni tiseleni swimapani. Va teka swimapani va n'wi nyika, yi ri a chela ndzeni ka poto leriya, a khongela. A swi halatiwi swakudya leswiya, swo khongeleriwa ku swi cinca. Haleluya! Swi hundzuka menyu ya xiyimo xa le henhla. Loko a heta a ku dyanani, yi ri loko va dya swakudya se a swi nga ha ri na rifu. Va byeleni kwalaho mi ku a hi dibi. A hi cukumeti, ho swi khongelela. Na loko swi timekile, a hi hatliseli ku ya lahla, a hi hatliseli ku ya seletela, ha khongela xiyimo xi za xi cinca. A ku horisiwe tiko ra hina. A hi sukeni hi yima hi milenge ya hina. Xikwembu horisa tiko ra hina. Horisa tiko ra hina Xikwembu. Horisa tiko ra hina. I tiko ra njhani ra ku n'wina vo hubuta mi ya mintirhweni loko mi hume hi nyangwa luwa wa le khixini le ndzhaku le mi ku mi lunghisa lunghisa kwenu Wun'wana wu nghenini hi nyangwa luwa wun'wana u teki na bege u le ku longeni ka mpahla ya n'wina. N'we mi busy no hlantswa poto halaya yena u le ku longeni. Mi to hlamala hayi mani why ingaku swin'wana a na ha swi voni la kasi ku ta munhu masiku hinkwawo wa swi tiva ku mi pfuka hi nkarhi muni mi ya hi nkarhi muni ntirhweni loko mi pfulerile nyangwa luwa ye u le ku ngheneni a ka a longa swilo hi switsongotsongo mi ri kwalaya hi mhaka ya ku tiko ri le ku vabyeni. Tiko ri bihile mara ri fanele ri tshunguriwa hi vamani? Mina na n'wina loko hi khongela tiko ra tshunguleka, tiko ra famba kahle, swilo swa tshamiseka. Aleluya! Xikwembu a xi horisi tiko ra hina. Hi lava ku vona ku cinca. Hi lava ku vona vanhu lavakulu va hlonipha lavatsongo. Hi vona vanhu lavatsongo va hlonipha lavakulu. Ku va na order ya kahle. Hi vona vana va hlonipha vatswari va vona ku va ta kota ku ngeteleriwa masiku ma ku hanya. Hikuva Rito ra Xikwembu ri ri loko munhu a hlonipha vatswari va yena u ngeteriwa masiku ma ku hanya. Aleluya! I nawu wa Xikwembu wolowo. Loko mi byali nsinya wu mi tswaleli mihandzu laya, wu nge tshuki na siku na rin'we wu mi kheli mihandzu wu mi tisela. I nawu ku n'we mi fanele mi suka mi landza nsinya mi ya mi ya kha hi n'wexe mihandzu. Se ku na milawu yin'wana mi nge yi cinci. Se na Xikwembu xi veki milawu ya xona, ti-principles. Se hi fanele hi ti landzelela, hi to ti nga ta hi pfuna. Rito ra Xikwembu ri ku masungulo ya vutlhari i ku chava mani? I ku chava vanhu, a hi swona? Masungulo ya vutlhari i ku chava mani? A n'wina ma yi tiva Bibele, n'wina ma hlaya. Tibeleni mavoko. Amen. Masungulo ya vutlhari i ku chava Yehovha. Leswi mi nga swi endla la swi wela ka masungulo ya vutlhari. Mi tshika leswi nga swa n'wina, mi ku, Hi ya vonana na mombo wa Xikwembu. Hi ya endhawini leyi vitaniwaka Peniel, hileswaku mombo wa Xikwembu. Xikwembu a xi horisi tiko ra hina. Hi lava ku ya yimbelela hinkwerhu ka hina. Hi ya hi ya khongela hi ku Xikwembu horisa tiko ra hina. Ivi na n'wina ni te ku va tiko ri horisiwa ku fanele ku rhanga ku horisiwa yini? Timbilu ta hina. Ku na swin'wana mi na swidingo n'wina timbilwini ta n'wina. Kombelani Xikwembu xi mi lunghisela swona. Mi ta khongela se mi tsakini ni le moyeni hikuva Xikwembu xi mi endlerile. Xikwembu a xi rhangi xi horisa timbilu ta hina. Loko xi ti horisile, xi ta kota ku horisa na tiko ra hina. Aleluya! Tiko ra hina ri ta hola. Xikwembu a xi hi pfuni xi hi katekisa. Hi lava ku ya yimbelela sweswi. Un'wana na un'wana a ya a ya khongela. Aleluya! Un'wana na un'wana a ya a endla yini? A ya khongela. Xikhongelo xa mina na n'wina xi ta horisa tiko ra hina. A ri nga ha fani na le ku sunguleni. Aleluya! Mi nge twi ku hala vanhu va dlayanile. Mi twa ku hala yini yini swi endle siku yini. Swin'wana swi ta teka malembe mi nge se tshama mi swi twa loko se Xikwembu xi horise tiko. Tiko ri fanele ku endliwa yini? Ri fanele ku horisiwa. Amen. Xikhongelo lexi ni nge le ku vulavuleni hi xona xi ya kotiwa ntsena hi vanhu lava vaviwaka. Ni vulavule swilo swin'wana la. Ku na kun'wana laha hi vulaka swilo van'wani mi kuma ku a swi va vavi se loyi swi nga n'wi vaviku. Mi ta n'wi vo hi ku ka a nga tiyimiseli. Mara la swi va vavaku lavo vaviwa mi ta va vona va yimayima hikuva rito leri ri va tlhavile va vaviwa ku tiko ri fanele ri tshamiseka. Aleluya. Loko mi ri na swifuwo kaya swi ri swa n'wina hi n'wina mi vaviwaku na ku bohelela swihlangalana. Mara luya wo thoriwa hambi ya khwita hambi a yi khwita a nga na mhaka na yo a yi homu ya yena ntsena yena mi ku mi n'wi holela loko n'hweti yi hela yena a nga vaviwi hi ku a hi tihomu ta yena n'wina ma vaviwa hi ku swifuwo i swa n'wina se munhu loyi a vaviwaka u zama hi tindlela hinkwato ku rifuwo ri hlayiseka U zama hi tindlela hinkwato ku swilo swi tshamiseka. Kereke yi lava vanhu lava nga ta kula ximoyeni va fika laha va fikaka ka position ya ku vaviwa loko swilo swi nga tshamisekanga. Ni vula ndlwini ya hosi. Va lwa hi matimba swi za swi tshamiseka. A hi yimbeleleni hi ya khongela. Hi ku Xikwembu horisa tiko ra hina. Horisa tiko ra hina Yehovha. Oh Lord, heal our land. It's not easy, but we need you. Come down and heal our land. When the praises goes up, His glory comes down. I Xikwembu xa matimba xexo. Makarianda rabasi. Thank you, Lord.